Thab pais dis aib noob thang laim qhaum xwm npeej haib cov ceej hub lais lab iaj des nej khwm meb maib phuab neej thib thuv nyaj yuj paj npuaj mis aib npuaj mis noob npuaj mis luj tauj yuj lam npaj laim ntawd qhaum haib npeej cov des ceeb qhauj cai des. Hnub tim 9 lub 3 hlis ntuj xyoo 2022 nyob rau teb chaws Los Tsuas, xeev Xais Xoom Npoos. Ntawm no yog ib tug niam tais, yog ib tug poj ntsuam txom txom nyem nyob rau tom hav zoov. Thov tsoom phooj ywg sawv daws ua siab ntev saib kom tas thiaj nkag siab nawb tsoom phooj ywg zoo. Tus muam Sua Lauj no nws nyob rau ntawm txoj kev mus rau uas pob zeb tsov na. Nws txoj kev los li no, sab no yog sab mus rau uas tom thaj hwj lawm. Ces nws lub tsev nyob rau qhov no na, yog nej leej twg tau tuaj no pab tuaj saib thiab. Li cas los yog peb tsob Hmoob os, nej twb tias Hmoob kom Hmoob sib hlub Hmoob no ne. Es nws nyob tib leeg li no xwb na, nyob twj cuab xwb na. Nws muaj ib tug niam laus txiv laus tiam sis lawv nyob xyaw pub thawj xwb tsis hlub nws li na. Qhov no kuv hnov hais tias lub tsev no yog pub thawj ua pub nws xwb no, tiam sis ntev heev los lawm. Koj ua dab tsi na? Kuv ua teeb taws roj av roj uas hmo ntuj na. Tam sim no twb vam meej lawv tsis siv cov teeb koj ne. Zaum no vam meej lawv tsis taws kawg, tiam sis muaj ib tug niam tais nyob tom hav fab tod zoo ua txom nyem tsis muaj ib lub teeb taws li, kuv ua mus pub rau nws taws no na. Koj siab zoo los? Yuav cas, peb yug los ib zaug xwb, yeej xaiv tsis tau chaw yug, ces lawv txom nyem li kuv xav tias tej zaum kuv pab tsis tau dab tsi los kuv yuav pab lub teeb mus rau nws taws no as, ces kuv pheej xav li ntawd xwb os, ces xav tias tsis pab no los cas zoo kuv pheej tsis nyob tsis tau na, ces tau pab rau. Yog txhua leej txhua tus yeej ntshaw qhov zoo xwb na, koj sib ua qhov zoo. Kuv xav hais tias tej zaum kuv yuav mus yuav ib lub teeb uas taws taug kev rau nws thiab na, lub teeb uas taws saum taub hau no na, teeb mob fais, Nplog tias mob fais taws na, pub rau thiab no kuv mus, kuv ntsib ntau zaus hmo ntuj es ntuj teb tag hmo nws xa dub nciab li tej tsiaj tuaj mus xwb es kuv xav tias txom nyem dhau lawm, ntshe yog nws tsis muaj, nws peem tsis tau qhov ntawd. Kuv xav tias kuv ua lub no mus rau nws taws hauv tsev, ho kuv yuav mus yuav ib lub teeb taws saum taub hau rau nws, tej thaum nws ho tau tuaj mus nram zos no ces thiaj li pom kev thiab no, kuv xav li ntawd tiam sis saib puas ua tau li ntawd, kuv ua lub no ua ntej xwb. Es Vam Leej, koj mus dab tsi ntau zaus koj ho ntsib nws thaum tsaus ntuj na? Tej zaum tuaj mus tom nroog Vaj Vias os, tej thaum ho mus 52 mus Vias Cas los koj los nruab hnub hmo ntuj los tej thaum koj los ces tej zaum twb 7 moo 8 moo 9 moo tsaus ntuj ntawd los tseem ntsib tom tog kev, nws tseem los rau ntawm lub tsev khaub hlab thiab ne. Ces kuv ua tau kuv mam coj peb mus saib na, nej thiaj pom hais tias nws nyob zoo li cas. Li ntawd mas ib tsoom phooj ywg nej nrog Vam Leej caum mus saib na. Thaj li tab kias, taib nab mas, pais haib meb maib, khwj meb maib daib taib mub khwv, tos nkaus khwv niam mwj lam npuaj mis fais ntej. Twb xav tau ntau lawm tiam sis xav tias tsis pab no los yog peb niag Hmoob thiab ntshe yuav pab rau thiab. Txoj niag kev txom nyem ces tsis muaj neeg xav tau. Yog thiab mas Vam Leej, peb ua neeg nyob ces yeej tsis muaj ib tug xav tau txoj kev txom nyem tiam sis yus peem tsis dhau xwb os. Pab kom kawg puas kawg ntsis thiab kawg li. Ne, tau mog no xwb mog. Xwb os, kuv xyov kuv yuav muab dab tsi coj los ua tus teeb xeeb thiab. Pais xwb nab mas, ho pais haib mej maib saib. Qhov no yog niam Vam Leej na, niam Vam Leej mus yuav ua roj, yuav roj coj los rau tus niam tais ntawd. 10 phav los? 10 phav los? เขากำลังไปซื้อไฟใส่ให้แม่ไม้เด็ก 35 na. 35 no ko xais ne. Yuav lub teeb mus rau niam tais nawb. 35 phav nyiaj Nplog. Lawv hais tias 35 phav nyiaj Nplog xwb, tiam sis tus tsis muaj ces 1 phav los yeej tsis muaj, tsis yog nyiaj li os. Peb mus ib hnub zog yog 60 phav, peb mus ib hnub zog tau ob lub teeb no xwb na, mus nrog lawv luaj teb ib hnub na. ซื้อไฟใส่ไปช่วยแม่เฒ่าแม่ไม้ ซื้อราคา 35,000 กีบ เงินลาวเฮา Sim na, sim saib puas cig. Tau na. Tus niam tais los yog ib tug muam los yog ib tug phauj nyob ntawm lub tsev no. Txom nyem kawg, kuv vam leej no tuaj saib na. ອອກມາຮອດແລ້ວ ເຮືອນແມ່ໄມ້ນະ ຢູ່ເປັນແບບນີ້ເນຍ ລາວຢູ່ຜູ້ດຽວ ຢູ່ປ່າ. Ib leeg tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj tus txiv li na. Kuv twb ntsib koj ntawm tej kev no ntau zaus, es koj tsis muaj teeb tawm koj maub xwb os. Es kuv yuav lub teeb tuaj rau koj. Koj tawm tuaj no. Nyob tus no yog peb ib tug muam na, los yog ib tug phauj na. Koj yog xeem dab tsi ne? Nkauj Hmoob Lauj yom. Ces ua li no na, kuv uas yuav lub teeb no tuaj rau tus muam Hmoob Lauj no na, koj npe hu cas? Sua los? Ces kuv yuav lub teeb rau koj na, kuv pom koj taug kev ntau zaus koj thiab na. Xyov nws muaj hnab muaj kaum laum keej sooj muaj dab tsi los koj tsis paub li. Ces kuv yuav teeb rau koj na. Cas tsis muaj xoj xaiv xaj? Muaj. Yog thaum twg yog koj yog tsis pom lawm no ces koj coj mus saj dim koj tus txiv laus na. Txiv laus txiv hluas ne? Txiv laus yom. Ces koj paub los? Koj muab no mus ntsia rau nws li pliag kab ces koj mas muab lub qhov no coj los ntsia rau lub qhov no, lub qhov nyob hauv no na. nyob no na. Nws yuav cig liab liab, nws yuav cig liab thaum hnub no cig nkauj mas puv na. Tsis muaj dab tsi rau koj, hlub hlub koj los peb los nyiam ib yam koj thiab. Tiam sis peb muaj cuab muaj yig, yuav lub teeb no rau koj siv, ces kuv yuav ua lam ua lub teeb no rau koj es thaum es koj thiaj tau taws hauv tsev ua dab tsi no. Es thaum twg yog tias ntu puav li kuv kab zoj tias roj tas lawm no ces kuv mam li yuav roj tuaj rau koj na. Koj ua cov teeb no mas peb cov Hmoob peb sawv daws yeej ib txwm siv siv lawm ne yom, koj yeej paub ne yom. Koj txhob txhawj, koj taws roj no tas kuv mam yuav tuaj koj. Lub teeb kuv ua yog no na. Ces no thaum ub peb nyob rau tim xoom Vib Nais na, peb siv cov teeb no thiab xyoo 93, 94 txog 95, peb siv cov teeb no. Tiam sis tam sim no tsis muaj leej twg siv lawm. Peb yog kwv tij Hmoob ib yam, muab qhov no rau koj. Tus niam laus lub tsev, tus niam laus lub tsev txom txom nyem li no lawm. Peb ua li cas los thov kom ua ib tug neeg txhob mus ntsib txoj kev txom nyem. Tus niam laus lub tsev nyob txom nyem ntsuav, tsoom phooj ywg, leej twg tau tuaj mus rau zos Pob Zeb Tsov no ces peb tus muam Hmoob Lauj Hua Sua no nyob rau ntawm no na. Pab tuaj saib thiab na, tuaj hlub na, nws tej lauj kaub tais diav zoo li no xwb os lawv. Sim neej no peb yeej tsis muaj ib tug xav los ntsib txoj kev txom nyem li no li. Tiam sis yog yus txoj hmoo lawm thiab ces yuav tau ua siab ntev. Lub tsev zoo li no, los nag mas yeej xau xau kawg li os. Ib leeg li no xwb os. Koj muaj ib tug ntxhais thiab yom, tab sis nws puas los saib koj thiab? Tsis tau los li los? Es nws mus nws puas xa qhov me ntsis nyiaj rau koj thiab na? Tsis tau xa koj saib. Lawv lub tsev zoo li no xwb os ib tsoom phooj ywg. Peb ua neeg nyob, thaum lub neej zoo li no ces yeej tag txoj hauv kev os, tsis pom qab yuav mus rau siav rau leej twg li na. Kuv tsis muaj dab tsi na, kuv no ib chim koj tau taug kev mus tom koj txiv laus tej thaum nqhis dej ces haus dej xwb mog. Li cas los xij peem yus tswj yus tus kheej kom zoo na mog. Koj ces koj tsis mus nrog Hmoob nyob, koj nyob koj li no peb taug kev yeej hlub koj kawg os, tab sis ua li ntawd nyias muaj muaj nyias hauj lwm thiaj tsis tau saib koj. Peb cov Hmoob uas dua los no puas muaj cov los saib koj thiab? Tsis muaj li los? Tsis muaj li yom. Li na, txhob tu siab ntag mog. Kuv tham li ntawd es koj zoj tias tej thaum dhau kev los mus no mam los saib koj dua ntag mog. Ces li ntawd tsoom phooj ywg. Nyob zoo tsoom saib sawv daws, kuv hais rau nej hais tias nyob li ntawm Sua Lauj lub neej txom txom nyem li no, nej twb pom tag hauv vaj hauv tsev lawm, tsis tas yuav piav qhia nej lawm, tiam sis kuv tsis tau nug nws hais tias nws tus txiv yog vim li cas ho tuag li cas, ncaim nws li cas, nws thiaj los nyob zoo li no. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias tam sim no kev ntshaw ntawm nws ces yog nws ntshaw ib co vuas vov tsev thiab muab lub tsev ntawd tshoom kom siab zog, ua lub txaj siab zog rau xwb ces nws yuav tau zoo nyob lawm. Ho hais txog ntawm kam noj kev haus ces nws muaj lub zog li cas nws mam li mus khwv li ntawd. Nyob rau hauv nws lub neej nws muaj ib tug me ntxhais tiam sis mus yuav lub neej, mus yuav txiv ua lub neej tsis zoo, ces tam sim no tsis muaj kev khwv nyiaj ces tau mus khwv nyiaj nyob rau hauv nroog Yees Cas lawm, tiam sis mus ntev tav no los tsis hnov xov thiab tsis tau los xyuas nws ib zaug li. Yog li nws niaj hnub niam no nws thiaj ua lub neej txom nyem ntsuav nyob li no. Ces qhov yuav noj yuav haus yog mus nqa tim nws tus niam laus thiab txiv laus xwb. Yog li nws kuj yog txom nyem kawg kiag li ntawd lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv thaij nws daim duab no los tuaj rau peb sawv daws saib, tsis yog hais tias yuav thaij tuaj thov khawv. Qhov no yog leej twg muaj lub siab dawb siab zoo, twg twg tuaj txog ntawm no ho los saib nws ho cev kiag ntawm phab tes rau xwb. Kuv Vam Leej Muas tsis tau xav hais tias yuav muab tso tuaj rau nej es yuav nrog nws thov nej nyiaj. Yog li leej twg muaj siab cia sau ces los txog ntawm uas kev mus Pob Zeb Tsov lav xya ces tus niam tais no nyob rau ntawd. Txhua leej txhua tus yeej paub. Yog li Kuv tuaj ntsib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias leej twg tuaj taug txoj kev mus pob zeb tsov no ho ib nyuag ncig los saib peb tus neeg Hmoob los yog tus poj niam Hmoob txom nyem nyob rau ntawm ntu lav xya kev mus pob zeb tsov. Tus ntxhais Hmoob los yog tus muam Hmoob no, nws lub npe hu ua Sua, yog xeem Lauj. Nws twb los nyob rau thaj chaw no tej zaum yuav yog muaj li ntawm 12 los 13 xyoos los lawm. Yog li kuv muab daim duab no yees tuaj rau nej sawv daws xwb, yog hais tias leej twg xav pab los yog xav paub tseeb tshaj qhov no ho hu rov qab hu xov tooj los nrog kuv tham thiaj li yuav tseeb dua qhov no. Yog li thov ua tsaug rau tsoom saib sawv daws, kuv vam leej muam tuaj ntsib nej thiab coj Sua xeem Lauj lub neej coj tuaj rau nej saib los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov ua tsaug sawv daws nyob zoo.